Nah ini nggak bisa diputar sama sekali. Ternyata ini ya sob, biang keroknya ini. Kita taruh begini pas dia, nanti kena jalurnya keras dia sob. Nah nggak bisa mutar ya sob. Masalahnya cuman ini begitu dicopot dia langsung bisa mutar ya. Nah ini kita coba pasang ya. Jadi ya, nah ini ya sob ya, masalahnya ini sob, biang keroknya sob. Atau masih baru-baru tinggal di sini, nggak apa-apa, nggak bisa milih makanan gitu. Pokoknya apa yang ada aja dimakan. Iya, ini kan harusnya ada semua loh, cuman gimana? Ada kok ini dari palka tuh ada semua apa enggak ada. Anak-anak aja ya. Tangannya enggak. Ini kan bergerak semua nih. Ini ada lubangnya diulahkan orang nih. Sama ini nah. Nah. Ini kan itu jarang juga bang dibuka karena di situnya ada aja. Nah. Jarang dibuka ini. Ini juga. Nah, ini kan. Ada soalnya jauh kan. Kalau itu bisa. Maka itu pengamun lihatnya bisa. Ada kawan lain kayak ini ada kain yang bisa dipakai di. Ini rabitnya mau dibolak-balik. Iya. Aku berapa kali nyoba dari rabit. Mama, Ya. itu banyak kan gawin kan fungsi yang menjahitakan. Bisa ya. Kalau jajar lurus. Nggak boleh. Pakai impres lah. Coba awal tuh maka mesin hanya. Sudah bang. Ini hendak aku minta balik apa? Apa coy? Lama nggak jahit tapi. Pinjam bentar nih.
Sudah. Oke.